Nos é un país independente? É, mas ainda a luta continua. No mês de leva a liberdade nos vários aspectos para Cabo Verde. Nós é um país democrático? É, em um certo aspecto. Mas a democracia, na sua essência em Cabo Verde, não. Mo que a democracia está comprar voto para quem é escuro. Está troca bilhete de identidade para quem é escuro. Quer democracia? Não. Então, se não quer mostrar para o mundo, mora que nós é basou, não quer mostrar nós é um país democrático, de fato não exerce democracia. Não fica muito preocupado, por exemplo, quando a questão de socorro, quando vai trocar foto com deputados que votam, de São Vicente, por exemplo, que vota contra aquele estatuto de praia. Houve uma repressão tão forte, traz o cartaz, fazer o barulho de forma que ela acabou. Se não quer falar de democracia, desde que você usa a liberdade de expressão para fala sobre ódio, não tem que admitir que tudo alguém fala. Então, é por isso que é importante aquele espaço que nós abre na diáspora, porque ali nunca mais se concorda e nunca te concorda sempre. E dia de Cabrera quer que nos concordava, mas é que haja debate, é que não deixa pessoas falam na Cabo Verde. É que ali que é democracia. Ou seja, não tem que avançar, tio.